Modeko luluak ajo ujan ari ya. Andak do mangurangi gaga abang tiak lampak di dia. Tetap yo nyalo e baro. Ko modeko ujan pamanah. Baro tetap nyalo e. Ah, iko lah Paman Munir 4WD kito tu, sanak-sanak. Ah, nah kan ndak ado ngecek kalabu doh, ah, Paman ah. Ya, sabuik aja tarang, yo kalabu pun ndak, sabuik lah, yo. Ndak, kalau kecek nakan ndak ado, rek, itam baminyak. Itam baminyak. Itam baminyak. Model santan bakampo, kalua minyak. Ado dasum. Baliak Pantura ko. Tu kama bang lai? Paman benar-benar ya. Berarti paman itu selamo iko ko banyuruk-nyuruk kuku nampak model iko paman ko yang sabana. Ini kan paman, tapi ndak, iyalah, ngaran lain tu dulu. Nah, berarti paman selamo iko ndak namuah mahanggar ayo. Bukan namuah mahanggar, mau kanakan awak, sado bialah maju. Lah sakian kali patiak cuitui pangapian. Ko pakai bosi baru kayak. Jadi salamo ko, Ndi, abang mako diam-diam tu, abang bukannyo apo, supayo naiak yang mudo-mudo tu, adiak-adiak tu, abang diam. Memberikan kesempatan tibo, iya. Jadi awak bialah awak mangalah. Kan lah tu. Iya, iya. Bukannyo di ma lah baro kalau nyo lah pakai hak paten. Iya. Sia nan ka talok mainjak baro? Sia ka mainjak baro? Awak nan ndak antiang kan awak injak baro dah. Samuntuang tapak kaki dia. Iya. Kalau baro ko padam bana bang ah. Anam puntuang tu luko kaki ni. Ha, berarti. Iya, iya. Puntuangnyo tu ya bekas baro nan padam tu ya, tapijak luko kaki mah. Bara kilo kati Ndi tu turun jauah tu kiro-kiro tu? Iko ko sekitar tigo koma saparampek lah. Ha, lah bahir kiro tu. Ndak, ko tu ndak sembarangan, iko ndak kawe-kawean ko tu. Ha, tu. Ndak kaleng-kaleng kalau kecek perdana ko tu. Ha, itu keadaan urang kati Ndi. Ya, itu nan padam kati Ndi. Itu baru nan ka dipijak ado urang teh. Ya. Tamerah sampai ka langik ujuang tu, Bang. Oh, ka langik ujuang tu tamerah. Situ kalau baru lapeh ka arah situ. Tapi kado netizen ni jan anu lo tu, Ndi. Kado netizen-netizen ai kecek bakalabiahan abang, eh. Ya. Itu hanya sekedar hiburan. Hanya sekedar hiburan. Kalau ndak pengen lo netizen tu tahu di sia baro. Ah, duduak lo ngopi dakek baro. Ngopi. Ah, kalau buliah dikecek ni, Payah muncuang bataruik, picayolah. Aia mato sa kalua dek galak. Ndak dek manangih doh, dek galak. Ah, datanglah ka Pasar Bukik Duri. Wah, datanglah ka Pasar Bukik Duri. Lamak kito di situ. Jadi bagi siapo yang ado kawan-kawan yang penasaran di Baro ko, sia bana Baro ko kini kecek. Ah, datanglah mangopi. Ah, ngopi kito di Pasar Bukik Duri. Ah, tu. Tebet Mangarai. Ya. Mudah-mudahan manitiak aia mato dek galak, bukan dek manangih. Ah, motah lah. Nyo sebab baburu ko kan hiburan. Hiburan. Hiburan untuk diri sendiri, baru untuk orang lain. Kalau diri sendiri indak terhibur, Bang, baa bisa untuk orang lain? Baa untuk orang lain. Ah, jadi Abang ucapkan salam Sobi Porbi, Bang. Salam Sobi. Jangan lupa tanggal 5 bulan 3 2003 di CB One. Mantap, mantap. Buru alek penutupan Porbi Jabar ya. Penutupan Porbi Jabar. Kita tunggu kawan-kawan sehobi di CB One. Oke? Oke, mantap abangku. Semoga buruan kita rame dan lancar. Oke, terima kasih. Amin.